Hello tout le monde, c'est Mathieu et on se retrouve pour Sotus S l'épisode 3. Voilà, on avance, tout doucement, voilà, épisode par épisode. Alors moi j'aime beaucoup, hein, vous le savez, et puis l'épisode 2 ça s'est bien passé, donc on y va. Il manque quand même que Artit, je trouve qu'il est beaucoup sur la réserve et c'est pas évident. De un, on a vu que en lieu public, s'assumer c'est pas facile. Et oui, se tenir la main, avoir des gestes tendres auprès de celui qu'on aime, c'est jamais facile. Et encore aujourd'hui, en 2022, en France, c'est pas facile non plus. Donc du coup là, il soulève vraiment quelque chose qui, pour moi, en tout cas en tant qu'homosexuel, c'est compliqué. Et c'est vrai, et je sens que c'est difficile. Donc voilà, on va voir comment ça évolue. En tout cas, ça se passe bien dans son travail. Et le rebelle, mon Dieu, il s'appelle Day. Et j'aime beaucoup, vraiment. Et je pense qu'il a eu des soucis dans son ancienne université. Donc on va voir ça. Allons-y, let's go. N'oublie pas d'aimer cette vidéo, je compte sur toi. Et nous, c'est parti, on y va. Ouais, c'est ça, c'est Day.เป็นน้องก็ไม่ได้แปลว่าผมต้องทำตามที่คุณสั่งทุกอย่างอีกอย่างนึงผมก็ไม่เคยเคารพคุณว่าคุณเป็นรุ่นพี่ด้วยเลิกยุ่งกับผมสักทีนี่น้องอาทิตย์เขาเรียนรู้งานได้ไวมากเลยนะครับพี่เจอเซลล์เนี่ยมันดีมากเลยจริงเหรอพี่Il est beau Artit, j'aime bien. Je trouve beau. นี่ใกล้ถึงวันชิงธงแล้วนี่ใช่ไหมใช่ครับ Ah, j'ai hâte de voir leur journée du drapeau, moi. Comment ça va se passer? Parce que j'avais bien aimé comment ils ont fait eux. Mais là... ไม่ใช่คำว่าโซตาด้วยแกหนูเป็นยังไงกันบ้างคะทางนี้เจอลูกบอลสีแดงแล้วนะเป็นลูกปริศนาหรือเปล่าดูนู่นค่ะทุกคนเนี่ยเราเจอธงแดงแล้วนะวิ่งตามพี่แกมา2 รอบเนี่ยเหนื่อยมากเลย Ils communiquent comme ça. Parce qu'avant ils avaient pas... ตอนนี้ฉันอยู่หน้าถึง15เหมือนจะมีคนหาปริศนาเจออีกตัวหนึ่งแล้วอ่ะออกมาได้เลยนะดีงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าตึก15นะไปทุกคนไป Allez les gars. Ah, donc en fait ils se sont séparés et ils communiquent via leur téléphone. Quelque chose que eux ils n'avaient pas fait en première année. Et voilà. Qui c'est qui est là? C'est Day qui participe pas. C'est dommage. C'est dommage qu'il participe pas. Parce que c'était vraiment quelque chose de fort, le drapeau. มันจะเป็นคำอะไรได้บ้างวะเราว่าถ้าหากล่องแดงได้อีกกล่องน่าจะไขได้นะเฮ้ยรีบไปเถอะก่อนเวลามันจะหมดอ่ะ Et alors je trouve ça dommage, c'est qu'il se mêle même pas aux premières années. Il est toujours à l'écart. Et c'est dommage. Ah, il a trouvé un truc. Ah. Alors. Il y a eu un truc. Vous avez vu? Ah. นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ Qu'est-ce que tu fais? แล้วน่าถุงอะไร Qu'est-ce qu'il y a dans ce sac? ก็ Oh! พอดีมีรุ่นพี่เขาฝากให้ผมเอามาให้คุณครับ Ouais, c'est toi, ฝาก non? อะไรครับ นี่ครับ Tiens. Oh, c'est mignon! Je pense qu'il a des sentiments. Enfin, c'est tout petit pour l'instant. Mais je pense qu'il lui a marqué, je pense. 0,58, 0,58. Et regarde. Oh. ตรงนี้ก็ไปมาเลย Alors, qu'est-ce qu'il va faire? Est-ce que oui ou non, il va participer ou pas? En tout cas, j'ai l'impression que c'est bien parti, hein, regardez. Donc il va peut-être aider les premières années. Et si c'est ça, c'est cool parce qu'il va s'intégrer. จ๋า พี่ซื้อขนมมาฝาก อุ้ยขอบคุณค่ะพี่ตอนเกรงใจวันหลังไม่ต้องเนาะ มันไม่ต้องเอา Non, mais pas. Bah oui, elle veut, hein. C'est les produits que leur a donné la พี่ตอน femme. คะเมื่อกี้มีโทรศัพท์โทรหาพี่ตอน Il y a quelqu'un qui t'a cherché. คุณปิติใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคงั้นฝากส้มโอเนี่ยโทรหาเขาหน่อยว่าเดี๋ยวพี่ออกไปพบ ได้เลยค่ะ อาทิตย์พี่อยากให้เราออกไปเจอเซลล์หน่อย C'est พอดีเข้า directeur มา de la vente. เสนอสิน Il ค้า va s'offrir ses produits. โหยพี่จะดีครับผมเพิ่งเคยไปเจอเซลล์ครั้งแรกเมื่อกี้เลยนะฮะ
มันจะไปยากอะไรมันก็เหมือนกับที่คุยกับคุณ Il เว est ลาแหละ mignon, Pigeon, j'aime bien. แล้วก็ฟังเขาว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร เสร็จแล้วก็ขอดูเอกสาร หลังจากนั้นก็ขอให้เขาเนี่ยส่งตัวอย่างสินค้ามา Ouais, des échantillons. สุดท้ายก็เหมือนกันทุกอย่าง บอกเขาว่าเดี๋ยวติดต่อกลับไป แค่เนี้ยง่ายจะตาย Ça va, c'est pas compliqué. Mais bon, on va voir à qui il a affaire, c'est ça aussi. ไปตอนนี้เลยฮะ ตอนนี้ดิรออะไรอ่ะ Oui, qu'est-ce que tu attends? J'espère que ça va bien se passer. C'est une première mission, ça, hein? Un peu importante quand même, hein? สวัสดีครับ Oh, Sodicap, ผมชื่อปิติครับ je m'appelle Piti. เป็นตัวแทนของบริษัทปิติพาณิชย์ C'est un petit คุณ commercial. จิรากรใช่ไหมครับ ผม Non, อาทิตย์ครับ Artite. พอดีว่าพี่จอนเขาโทษครับผมหมายถึงคุณจิรากรนะครับเขาติดธุระครับ ไม่เป็นไรครับ Il a l'air gentil, le monsieur. ตำแหน่งผู้จัดการ ผมเป็นเจ้าของบริษัทนี้เองครับ Propriétaire de cette entreprise. คุณอาทิตย์ช่างสังเกตดีนะครับ สวัสดีครับ ผมอาทิตย์ครับแผนกจัดซื้อจากบริษัทโอเชียนอิเล็กทริกครับ ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งครับ คุณอาทิตย์ ครับถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีไหมครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาครับ Oh. Il a l'air de bien se débrouiller quand même si c'est pas évident. En plus, c'est un nouveau poste et tout, donc c'est pas facile, hein. พี่จอนครับ ผมมีบริษัทปิติพาณิชย์ครับเขาเอาสินค้ามานำเสนอครับลองดูครับน่าสนใจมากเลยครับ ขายอะไรอ่ะ ขายพวกเนี้ยครับ เฮ้ยไม่ต้อง On en a pas ก็ besoin. เรามีบริษัทแสงชัยเราเพิ่งติดต่อคุณไลลาไว้แล้วไง Mince. พี่จอนครับแต่ว่าสินค้าของบริษัทคุณปิตินี่เขาราคาดีกว่าของแสงชัยพอสมควรเลยนะครับ ไม่ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ นี่อาทิตย์พี่จะบอกอะไรไว้ให้นะเว้ย สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานจัดซื้อเนี่ย คืออะไรรู้ไหม ไม่รู้ครับ คือการค้นหาและรักษาคอนเนคชั่นเอาไว้ บริษัทแสงชัยเนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์ เป็นคู่ค้ากับเรามาหลายปี Depuis des แถ années. มเจ้าของเนี่ย Ah ouais. ยังเป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยเราด้วย แล้วจะอยู่ๆมาให้เปลี่ยนซัพพลายเออร์เพราะว่าที่อื่นถูกกว่า Mais il อย่างนี้เหร savait อ pas. ไม่ได้ พี่หวังว่าเราจะเข้าใจนะอาทิตย์ เข้าใจครับพี่จอน Ben lui, déjà, il était pas au courant. Et de deux, en plus, il lui a envoyé Pigeon comme ça, donc... ฝากงานเลยดิ ครับ ตอน4 โมงเย็นอ่ะ จะมีรถของบริษัทแสงชัยมารับสินค้าคืน พี่ฝากเราช่วยเช็คของให้หน่อย Je trouve que Pigeon, il demande quand même beaucoup de choses, hein. ได้ครับ Ouais, il lui demande quand même pas mal de choses, ขอ hein. ตัวก่อนนะครับ Et c'est pas évident pour Artiste parce qu'il vient juste d'arriver. น่าจะได้ Je pense qu'il est le... ไม่ได้นี่ค่ะ Ah, c'est Artiste. ชีคงเป็นไงบ้าง Non, c'est pas seulement du drapeau. C'est bien qu'il lui envoie un petit message. Oh, il prend en photo pour lui envoyer. C'est vrai que c'était plus impressionnant quand même à l'époque de Artiste. Parce que c'était sur le stade et c'était sur les gradins là, c'était waouh, c'était très impressionnant. Là, c'est vrai que c'est bien hein, ce qu'ils ont fait, mais je trouve que ça devient plus amusant maintenant. Oh, et je trouve que c'était quand même plus impressionnant au temps de งั้นก็ Artiste. ตามไปนะ Je serai là après. Comment ça dit ça? เฮ้ยกล้องเฮ้ยมีน้องขึ้นมาเปิด Quelqu'un essaie d'ouvrir la ดู boîte. ดิดูดิ Regarde. อะไรวะนึกว่าจะนานกว่านี้โหไม่เห็นหนุกเลย ไปเถอะปะ เฮ้ย เข้าแถว มั่ว Je เปล่า pense que c'est Dave qui va réussir. Je pense, après on verra, mais je pense. Et vous voyez, tout le monde s'en va, sauf Artiste parce que Pigeon lui a laissé de faire... วันศุกร์แห่งชาติไม่ไปไหนเหรอจ๊ะ ไม่ครับพอดีผมต้องอยู่รอเช็คของ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ C'est pas très cool ปิด quand ไฟ même, เนาะ hein. เปลืองไฟ Oh le pauvre. Donc Pigeon, on va dire, c'est un peu servi de lui parce que le fait qu'il soit nouveau, pour justement lui laisser ça et pour que lui il puisse partir en week-end. Donc ça, c'est pas trop cool, moi, je trouve. Hein.
Ça doit quand même un peu lui manquer le temps de l'université. Et ça se comprend. Parce que c'est pas facile. Ah, le pauvre. ชิงตรงเป็นไงบ้างฮัลโหลครับขอโทษด้วยครับพอดีรถเสียแต่กำลังพยายามซ่อมอยู่นะครับคงอาจจะไปถึงช้าได้ครับยังไงรบกวนรอหน่อยนะครับได้ครับได้ครับ Je pense qu'il voulait aller rejoindre Kong. Je pense. Malheureusement, il peut pas parce qu'il doit rester pour attendre les coups l'attend. Oh. Il va pas pouvoir venir. Làเป็นพี่น้องกันแล้วนะก็คิดกันไม่ออกสักทีจนได้เพื่อนคนหนึ่งมาช่วยค่ะใครล่ะครับOh, c'est dommage, il peut pas venir. Bon. เซลฟี่ในแบบที่เป็นคุณ Oppo F5 Capture the Real You. Mais c'est sûr, hein, que maintenant que Artiste est plus à l'université, il se voit moins. Et c'est dommage. Bon, allez. Qui c'est qui va ouvrir la boîte alors? Parce que dans l'arbre, il y avait un truc, donc peut-être qu'il a récupéré pour le donner. Non? Cher. Celui-là. Ah, ça y est, ils ont réussi. Ah, c'est trop bien. Mais du coup, c'est pas comme avant, parce qu'ils avaient des paliers, vous savez, et pour chaque lettre. Et là, du coup, c'est différent. Mettez-vous en rang. J'ai besoin d'un représentant pour accrocher le bras. Bah oui, elle y va, hein. Mais alors, du coup, est-ce que finalement Day les a aidés ou pas? Ça, on sait pas pour l'instant. Peut-être que oui, hein, parce qu'il est allé à l'arbre, il est monté sur l'arbre, donc il est monté dans l'arbre. Donc peut-être que oui. Bravo en tout cas les gars. Ah. เราเป็นพี่น้องกันแล้วนะต่อจากนี้ถ้ามีปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรเราจะช่วยเหลือกันเชิญครับ Ça y est, c'est fini. Donc ça veut dire que là, ça va être le truc des bracelets et tout, là. Oh! Donc c'est la fin, là. C'est beau, mais je préférais leur année à eux. Quand c'était eux. C'était magnifique. Quand le plus beau moment, c'était quand Artiste était venu au milieu et que tout le monde avait chanté pour lui. Alors ça, c'était trop beau. ตั้งใจเรียนด้วยทำกิจกรรมด้วยขอให้เจอเพื่อนดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ได้เกรดดี Trop bien, Kong. Oh là là.ก็ขอให้ชีวิต4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยของเรา Ça doit lui rappeler des souvenirs. นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อตัวเอง Surtout quand Artiste lui avait donné son bracelet à l'écart de tout le monde en plus, hein. Et Artiste était triste. พี่เห็นว่า Puis il qu'il y a des chiffres et je pense pas que ce soit elle. รู้ได้ไงว่าเป็นคำว่าแชร์ Je pense pas. ในเมื่อตัวอาอยู่ที่พี่อยู่เลย พอดีพวกหนูหาได้2 ตัวแล้วค่ะ Je pense que c'est ก็คิด Day. กันไม่ออกสักทีจนได้เพื่อนคนหนึ่งมาช่วย Alors quelqu'un est venu nous aider. ใครล่ะครับ Day. เด้เหรอครับ Ouais. จริงๆตอนแรกพวกหนูเห็นตัว S กันก็นึกว่าเป็นตัวตัดอะทำไมพี่ก้องพงถึงใช้คำว่าแชร์อะ J'en étais sûre que c'était lui. คำ Mais ว่าแช c'est ร์มันคือคำว่า beau. แบ่งปันนะครับพี่เห็นว่ากิจกรรมเชียร์ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้พวกเราแบ่งปัน Finalement, il a participé. Et ça, c'est beau. พี่ก็
แบ่งปันความรู้ประสบการณ์สิ่งดีๆให้กับน้องในขณะเดียวกันน้องก็แบ่งปันหลายๆอย่างมาให้พี่เหมือนกันหนูแบ่งปันให้พวกพี่ยังไงอะคะลองมองไปรอบๆสิครับถ้าพวกน้องไม่แบ่งปันเวลาส่วนตัวมาให้พี่อะจะเกิดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เหรอครับMoi, les choses comme ça m'émeut énormément. Hein. Donc, du coup, moi, ça me touche. Je trouve ça beau. Et il cherche le Day, je pense. Mais est-ce qu'il va faire comme Artit, c'est-à-dire qu'il va lui donner en personne? Je reviens. Il va le chercher. J'en suis sûre. Je trouve cette cérémonie beaucoup en émotion, vous voyez. Puis c'est beau. J'avais adoré leur première année quand ils y étaient avec Kong. Mais là, c'est vrai qu'on a moins d'affection. On va dire que, à part pour Day, moi les autres, j'ai pas tant que ça de lien. Il cherche. Il est où? Il le cherche, hein. 0058 Où es-tu? 0058 Où es-tu? Il est là. ผมคิดอยู่แล้วว่าคุณต้องมา แถมวันนี้คุณยังมาร่วมกิจกรรมด้วย Oui, finalement, il a participé. คุณพูดอะไรอ่ะผมไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับคุณเท่าไหร่ Si. จริงเหรอครับ Eh oui. คือผมแค่ชวนคุณว่าฟ้างอ่ะ Ouais, mais c'est participer. คุณอย่ามาเหมารวมหน่อยเลยว่าผมจะไปเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าร้องเพลงอะไรกับพวกคุณอ่ะ Et de chanter avec vous tous. เฮ้ย0058 Ah là là, sacré Day. เลิกเรียกผมว่า0058สักทีผมชื่อเดย์ Oui. ครับ Day. ขอมือคุณหน่อยครับ Pour lui donner le bracelet. นี่คุณจะทำอะไรอ่ะทำไมต้องผูกได้ผมด้วย ก็ไม่ทำไมครับ ผมแค่อยากให้คุณเก็บเอาไว้เฉยๆ Est-ce que tu le gardes? En fait, c'est fou parce qu'ils sont en train de vivre, je pense, ce que ont vécu Kong et Artit. ทำไมผมต้องเก็บไว้ด้วยอ่ะ นะเก็บเอาไว้เนี่ยมาเนี่ย เฮ้ยคุณจะพาผมไปไหนอ่ะ ระวังด้วยเนี่ย Mais les deux là, c'est pas évident. มันผิดกฎหมาย C'est illégal. 058นี่เงียบสิครับ นี่คุณไม่เห็นเหรอครับว่าเขากำลังทำใบสีผูกข้อมือกันอยู่อ่ะ Ben oui, c'est la cérémonie des bracelets. น้องเดย์พี่ผูกคอมาให้ตั้งใจเรียนนะพี่ดีใจนะที่น้องมา C'est une autre génération hein, de seniors maintenant. ยังไงก็เดี๋ยว Ça พวก se พี่ไปข้าง voit. ในนะ Mais oui, c'est pas les mêmes qu'avant. On sent. Et je pense que Kong a aidé ça มันก็ไม่ได้แย่ justement. ที่คุณคิดใช่ไหมครับ Ben non, c'est pas si mauvais que ça. 0058คุณลองมองรอยยิ้มของเพื่อนคุณรอบๆสิ Regarde les sourires sur les visages. คุณไม่อยากให้รอยยิ้มพวกนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับรุ่นน้องของคุณบ้างเหรอครับ 0058ไปด้วยกันไหม Venir avec moi. Ça l'a perturbé, จะพา non? ผมไปไหนอ่ะ Ouais. Qu'on soit si gentil en fait avec lui, je pense. Où est-ce que tu veux l'emmener? Sa petite musique en fond, c'est trop mignon.
แค่นี้ผมก็พอแล้ว Ça me suffit โอเคครับงั้นผมไปก่อนนะ ครับ C'est trop mignon. Et bien sûr, ça s'assombrit. Et ouais, tu vois, ils sont différents là, tes seniors. Ils sont pas comme ton ancienne université. Je pense qu'il a dû se passer quelque chose dans son ancienne université. C'est Artite qui est arrivé. ขอโทษนะครับสินค้าขายไป1 กล่องนะครับอ้าวที่พี่อาทิตย์นี่แอบหลบมาร้องไห้หลังแสดงคนเดียวเลยนะครับบอกไม่ได้ร้องไงเว้ย การที่ผมได้กลับมาเห็นบรรยากาศ On sait pas qui c'est qui est arrivé. Parce que Artiste il doit attendre, donc je pense pas qu'il viendra. Nico Live Live Your Moment แอปพลิเคชันไลฟ์อันดับ 1ในประเทศไทย Je sais pas qui Head and Shoulder qui l'a appelé. On สา va หร่าย voir. ทะเลทอดกรอบ On มา va ชิ voir, ตะ on va voir. Mais je pense pas que ce soit Artiste. ของผม C'est prêt? อาทิตย์อ่ะพี่ติดต่อมันไม่ได้เลย C'est les anciens. ผมก็ติดต่อพี่อาทิตย์ไม่ได้เหมือนกันครับแต่ล่าสุดที่คุยกันตอนเย็นเนี่ย J'adore Prem พี่อาทิตย์บอก maintenant. ว่าถ้าเลิกงานแล้วจะตามมา ถ้ามันบอกว่าจะมาเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองแหละมันคงเดินทางอยู่มั้งอาจจะไม่มีสัญญาณก็ได้เนาะ ครับ Oh. มึงน้องน้อยแจ่มมากโอ้ย Oh, les garçons. อยากเกิดช้ากว่านี้สัก4 ปี เฮ้ย น้องชื่ออะไรนะ มึงอ่ะก้องภพนี่หมายผูกมือนะ ฝากให้น้องคนนั้น เคยเห็น จริงป่ะ ค่อยว่ากัน ค่อยว่า ไปเร็ว เอ้ยงั้นเดี๋ยวพวกพี่ไปดูรุ่นน้องก่อนนะ Allons voir les juniors. เจอกัน น้อง C'est bien qu'ils soient venus. Je trouve que c'est bien que les anciens puissent revenir, vous voyez, dans ce genre de moment parce qu'ils l'ont vécu. Et du coup, ça doit leur rappeler des moments magnifiques. Mais Artiste n'est pas là. Et c'était leur moment un peu. ขอโทษนะครับสินค้าขายไป1 กล่องนะครับ Il manque un carton. Oh là là. โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนึงนะครับ Le pauvre. Il doit rester et tout, et alors que... ฮัลโหลครับพี่จอนครับคือฮัลโหลอาทิตย์พี่ดูหนังอยู่อ่ะเดี๋ยวโทรกลับไหม Ouais, mais là, c'est urgent, là. Il a abusé, hein, moi, je trouve, hein, Pigeon. C'est pas bien ce qu'il fait, hein. ฮัลโหลครับพี่หยงครับคือสินค้าจากบริษัทแสงชัยอะครับมันขาดไป1 ลังนะครับพี่หยงพอจะทราบไหมว่ามันหายไปไหน ปกติสินค้าส่วนใหญ่ถ้าถูกส่งมาแล้วเนี่ยก็จะไปอยู่ที่โกดังเลยนี่เราลองเช็คดูแล้วใช่ไหม ใช่ครับ งั้นก็อาจจะถูกส่งไปตรวจสอบที่แผนก QC ก็ได้อาทิตย์ลองมาเช็คดูก่อนแล้วกัน โอเคครับได้ครับ Oh là สักครู่ là. นะครับ En plus, c'est un peu galère, là. J'espère qu'il va vite le trouver. Il a trouvé. C'est cool. Il a trouvé le carton, donc ça, c'est bien. นี่ครับลองเช็คดูก่อนก็ได้นะครับ Le pauvre Artiste, hein. Moi, je trouve que quand même, Pigeon, il a abusé, là. Hein. เรียบร้อยครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เสียเวลาครับ C'est lui aussi, hein, le pauvre. Hein. Il devrait être à la cérémonie et il est pas pu venir. พี่อาทิตย์อยู่ไหนครับ เฮ้ยก้องพบโทษทีอ่ะพอดีผมแบตหมดอ่ะแล้วชิงทองเป็นไงบ้าง Là, c'est fini. ตอนนี้กำลังผูกข้อมืออยู่ครับ พวกพี่ปีสูงก็เข้ามากันหมดแล้ว แต่ผมออกมาข้างนอกนะครับ อ้าวแล้วคุณออกมาข้างนอกทำไมอ่ะคุณต้องเข้าไปร่วม Moi, สิ je fais คุณ deux. เป็น Ah, เกส tu วัด vas เลย être à นะ la tu es le chef des bisous. ทำไมล่ะครับ ที่พี่อาทิตย์นี่แอบหลบมาร้องไห้หลังแสดงคน C'est เดียวเลยครับ vrai. กูบอกไม่ได้ร้องไงเว้ย Il est là. Il est là. ทำไมพี่อาทิตย์ดูเหนื่อยขนาดนั้นล่ะครับ Il s'était éloigné parce que c'était นิด triste. หน่อยอ่ะรีบ วันหลังถ้าพี่อาทิตย์ลำบากเนี่ยไม่ต้องรีบมาก็ได้นะครับ Oh, รีบได้ไงเราพวกผมอยากมาเจอ
เจอใครเหรอครับเจอรุ่นน้องไง Les juniors j'adore พวกรุ่นน้องที่พี่ว่าเนี่ยรวมถึงผมด้วยป่ะครับ m'inclus แล้วอายุน้อยกว่าผมหรือเปล่าเล่า mais tu es plus jeune que moi pas besoin โอเคครับ ok ถ้างั้นเราไปเจอรุ่นน้องกัน on va voir les juniors ensemble et il le prend par la main il a enlevé sa main en plus ils sont à l'université là donc c'est pas voilà hein tout le monde se met dans leurs anciens นี่มึงเมาเนี่ยใครจะไปว่างเหมือนมึงอ่ะกูมีงานทำเว้ย c'est clair il doit beaucoup travailler et même remplacer Pigeon นี่นะถือเป็นเลิกงามยามดีนะนี่ก็ผูกข้อมือไปแล้วเราก็ต้องไปร้านฉลองกูมีร้านหนึ่งแนะนำกูบอกเลยว่าดีมากบรรยากาศดีราคาไม่แพงเจ้าของหน้าตาดีมึงจะชวนไปร้านมึงใช่ไหม mais venir dans ton bar il a un bar mais c'est cool qu'il ait un bar je trouve bar est si loin ไกลแต่ว่าถ้าขึ้นชื่อคำว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนมันไม่ไกลมากแค่นี้เองนั่งรถไปแป๊บเดียวแล้วเขาบอกเลยชื่อร้านเนี่ยชื่อร้านว่าปินจังไปไหมปินจังบอกเลยกูบอกเลยmais ça serait bien qu'ils se retrouvent tous ouais เดี๋ยวกูไปชวนพวกรุ่นน้องก่อนพอใจไหมได้เลย10 จ่าย 2พูดนะกูลดให้10 จ่าย 2เขา10 จ่าย 1นะหัวใจคอมึงเอางี้เลยดิแค่เอาจริงมากแค่10 จ่าย 2นะมันก็ไม่มีเงินจ่ายค่าทุนแล้วมึงแต่อยากให้ไปไงร้านมันดีไปบ่อยๆด้วยเข้าใจเปล่าจ้าไปเลยไหมล่ะไป c'est bien qu'ils vont tous se retrouver je trouve et ça va faire venir des gens dans son bar même si c'est un peu loin ça doit lui rappeler des souvenirs oh là là artiste พี่อาทิตย์กลับไปพักก่อนไหมครับพี่ดูเหนื่อย ouais il a pas arrêté de travailler le pauvre จริงๆวันนี้ ça n'a pas été facile sa journée au final คราวหลังถ้าพี่ลำบากไม่ต้องรีบมาก็ได้นะครับเอาหน้า mais il voulait venir ตั้งใจไว้แล้วว่าจะมาผมต้องมาให้ทันดิอีกอย่างนะคุณยังมาทันนะยังเห็นน้องได้ใบสีด้วย franchement leur cérémonie à eux elle était vraiment magnifique je trouve c'était beau คุณรู้ไหมการที่ผมได้กลับมาเห็นบรรยากาศแบบนี้อีกเนี่ยมันเหมือนผมได้เติมน้ำมันเลยนะได้เติมเต็มความรู้สึกที่มันหายไปอ่ะมันทำให้ผมหายเหนื่อยมีแรงที่จะกลับไปลุยงานต่อผมอยากให้คุณจำบรรยากาศเหล่านี้ไว้นะมันอบอุ่นมากจริงและถ้าคุณจบไปอ่ะมันจะไม่มีแล้วผมจะจำไว้ให้ดีที่สุดเลยครับ Il y a aussi ce côté passage de l'adulte aussi hein ที่พี่อาทิตย์หายเหนื่อยแล้วก็ยิ้มได้ qui est pas facile แต่ว่าคราวหน้าเนี่ยผมจะเป็นฝ่ายไปหาพี่อาทิตย์เองนะครับ mais du coup c'est bien parce que Kang est encore à l'université du coup ça crée encore le lien qu'il avait avec l'université c'est bon oh là là หนูติวแคลคูลัสให้น้องๆอยู่อะค่ะแต่น้องไม่เข้าใจข้อนี้นะคะ mais je suis content que l'artiste ait pu venir quand même อิซูมิไดปลาชั้นดีเสิร์ฟสดไม่อั้นที่ชาบูชิ c'est une super belle cérémonie hein, pour moi ออกไปใช้ชีวิต et puis il y a tellement de souvenirs voilà avec cette cérémonie quand ils se sont retrouvés tous les deux et que Kang est allé le rejoindre. Moi le plus beau hein, je vous l'ai dit hein, c'est quand Artiste était venu en plein milieu et que tout le monde avait chanté autour. Oh, ça c'était magnifique. Mon Dieu, c'était beau. น้องอาทิตย์ oh ไหววะจ๊ะ le pauvre ไหวครับพอดีเมื่อคืนผมนอนน้อยไปหน่อย นอนน้อยหรือว่า la fête non après la ข้า cérémonie อย่างกับซอมบี้เลย tu ressembles à un zombie ไหวเหรอ ไหวครับ
ดูแล้วเหมือนไม่ไหวเลยนะพี่ว่าไปกินน้ำหวานหน่อยไหมจะได้มีแรงสภาพนี้นะถ้าเกิดว่าพี่ดนัยมาเห็น Oh les roses. Et lui c'est sa boisson le lait rose. Ça fait longtemps je pense je crois qu'il en boit plus. C'est dommage parce qu'il aimait bien ça. ไปเลยไม่ต้องยึกยักแล้วโอ้ Et peut-être qu'il doit se dire que maintenant qu'il est genre dans le monde adulte, il doit plus en boire. Alors que c'est super bon, il aimait bien. C'était sa boisson. Qu'est-ce qu'elle fait? Elle se refait une beauté. นมเย็นแก้วนึงครับ โอเคครับรอแป๊บนะ Ah, voilà, sont les roses. อาทิตย์อ๋อครับพี่จอน Ah, Pigeon, mon Dieu, il a abusé. Hein. ได้ครับ เอาลาเต้เย็น Non, je trouve qu'il แต่ว่า abuse น้ำ un แข็ง peu. เนี่ย Il พี่ est เอา pas ครึ่งแก้ว content. น้ำตาลเอา2 ช้อนครีมเทียมพี่เอา4 ช้อน ผมขออีกรอบนึงได้ไหมครับจำไม่ได้ครับ Mais pourquoi tu ne le prends pas lui-même? งั้นเดี๋ยวพี่ไลน์บอก ได้ครับ ไม่ต้องดีกว่าเจ๊ เจ๊จำได้ไม่ต้องห่วง ทวนหน่อย ได้เลย ทวนหน่อยทวนหน่อย น้ำแข็งครึ่งแก้ว น้ำตาล2 ช้อน ครีมเทียม4 เยี่ยมมาก เดี๋ยวตามพี่ให้แล้วกันนะ ได้ครับ Il se sert un peu de artiste, moi, je trouve. Hein. Et ça, c'est นม pas เย็นได้ bien. แล้วจ้า Oh. อันนี้ไม่ใช่ของน้องเดี๋ยวทำให้รอแป๊บนึง เลือกปืนน้ำเย็นได้ยังคะ C'est ผม qui คน qui เดี๋ l'a ยวก็ pris? ตีบอกเรียกเจ๊เป็นนี่เจ๊เป็น เจ นี่ เจนนี่จ้า เร็วดีครับ อ่ะมาพักเหรอ Ah, c'est Art. Ah, il prend la même chose que lui. อ๋อ ผมสั่งเหมือนพี่เลยครับนมเย็น เฮ้ยงั้นเอานี้ไปก่อนป่ะ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมต้องสั่งกาแฟพี่จอนด้วยครับ พี่คะอย่างนั้นอันนี้3 แก้วเลย เป็น C'est 3 gentil, แก้ว hein. ค่ะ แล้วพี่กันครับเดี๋ยวผมจ่ายเอง เฮ้ยไม่เป็นไรนิดเดียวเอง C'est gentil. ค่ะ สวยและยังใจดีเนาะ มันก็อยู่แล้วแหละแหม ของน้องเอากาแฟเพิ่มด้วยใช่ไหม ใช่ครับ Moi, je trouve que quand même, il abuse Pigeon. ความรู้สึกดีหน่อย ปกติชอบกินนมเย็นเหรอครับพี่กัน ไม่ขนาดนั้นอ่ะส่วนใหญ่ก็กินแค่วันที่แบบรู้สึกเหนื่อย Je me sens ๆ vraiment แล้วเราชอบกิน fatiguée. น้ำเย็นเหรอ อ๋อ Ah bah oui, il อย่าง aime ผมก็ bien. ติดเลยฮะ ขนาดนั้น C'est เลย son lait, hein. ใช่ครับ ตอนสมัยผมเรียนนะฮะ โรงเรียนผมอ่ะ ชอบแจกนมตอนเช้า จะมีรสสตรอเบอรี่นมเย็น แล้วก็มีรสช็อกโกแลตแต่นมช็อกโกแลตแต่ผมกินตอนเด็กแล้วท้องเสียบ่อยๆครับ ก็เลยกินนมชมพูมาจนติดเลย Et rappelez-vous, c'était Gong qui lui avait ramené dans sa chambre quand il était pas bien. Il avait fait les tours de piste. แต่กับเรื่องงานอ่ะอยากให้ใครเอาเปรียบใจชินล่ะ Ouais. ได้ T'habitues pas à être utilisé ลา au เต้ได้ travail. แล้วครับ มาขึ้นเถอะ Non mais Pigeon, il abuse. เดี๋ยวว่าน้อง Il ne te bat pareil. พี่บีขาหนูกับข้าวฟ่างไม่เข้าใจข้อนี้ค่ะคิดไม่ออกอ่ะแป๊บนึงนะ Laisse-moi une seconde. พี่ก้องพบคะ Ah, j'ai l'impression qu'il pleut énormément là. Et je dois sortir mon chien là พอ tout ดี à หนู l'heure. ติวแคลคูลัสให้น้องๆอยู่อะค่ะ แต่น้องไม่เข้าใจข้อนี้ค่ะ ข้อ4.5นี่กระดาษเปล่าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ Il est toujours doux, je trouve, Kong. ดูตามพี่นะ Parce que même dans His Coming เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนลบ c'est en 3 fait un เป็น acteur t très très doux, แล้วก็ vous เทลิ voyez. มิตของ t เข้าหาลบ3ของฟังก์ชัน t เข้าใกล้ลบ3เสร็จแล้วเราก็อินทิเกรตออกมาก่อน Super gentil, calme et tout, j'adore. ทันค่ะ แล้วค่อยแทนค่าพอได้ค่าแล้วค่อยเทลิมิต Il pleut beaucoup ตามโจทย์เข้าไป แล้วค่อยหาคำตอบ Elle tombe amoureuse? อ๋อ แบบนี้นี่เองเกือบหน้าแตกให้น้องๆแล้ว พี่ก้องพบนี่เก่งจังเลยนะคะ หนูกับข้าวฟ่างนี่งงกันใหญ่เลยค่ะ จริงๆมันไม่ยากครับ Elle tombe amoureuse, je สูตร crois. เข้ามาช่วยเฉยก็วันหลังถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามพี่ได้แล้วกัน Ouais. Elle est en train de tomber amoureuse, hein? Oula! Ça va recommencer comme avec May. May aussi était tombée amoureuse. Et puis finalement, ขอบคุณค่ะ มีข้อหนึ่งนะ เฮ้ยโทษนะครับ je vais regarder parce que j'ai peur de pas avoir fermé. Je reviens. C'est bon. เปิดกูหน่อยดิ พี่ทีสวัสดีค่ะ Il y a Day พี่นะ ได้ค่ะ qui est là.
Il est en train de travailler. ผู้ชายฉีกให้ Il est très solitaire, hein. C'est fou ça d'être autant tout seul. มาเรื่องการรับน้องสถานที่ว่ะ อ้าวทำไมไม่อนุมัติวะ ไม่แน่ใจว่ะเหมือนอาจารย์เขาค่อนข้างแอนตี้เรื่องการรับน้องอะ Ah. โอเค เดี๋ยวกูไปช่วยคิดแล้วกันว่าจะทำไง Ben, ça recommence un petit peu comme avec เดี๋ยวกูกลับไปหาน้องมัน Artit, เดี๋ยวเจอกัน où c'était pas prévu le voyage au bord de la mer, puis finalement ça s'est fait. กลับดีๆนะคะพี่จอน จุ๊บ Ah. พี่เอิร์ธอาทิตย์กลับกันเถอะค่ะ อาทิตย์อาทิตย์ Il a ses écouteurs, il entend pas. ครับ กลับได้แล้ว ผมคีย์ข้อมูลพวกนี้ใกล้เสร็จแล้วอะครับพวกพี่กลับกันก่อนเลยก็ได้ครับ เหลือเยอะไหมอะพวกพี่รอได้นะเผื่อจะได้กลับพร้อมกัน Oh, c'est gentil ไม่ les เป็นไรครับพี่ filles. เดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลากันด้วยครับผมว่าผมน่าจะกลับคันรถตู้บริษัทพอดีครับ โอเคงั้นเดี๋ยวพวกพี่กลับก่อนนะ Finalement, puis Heurt, donc la fille avec le, j'adore son chemisier là, blanc là avec les voilages, elle était pas très avenante. Et puis finalement, il s'avère qu'elle est bien, hein. Elle est gentille. C'est qui? C'est con. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui se passe? Ah. Vous entendez en plus la musique? Je sais pas ce qu'il a reçu comme message, mais c'est bizarre. J'espère rien de grave, hein. Mais du coup, ça l'a obligé de partir. Je crois que c'est Kong qui est juste venu en fait le retrouver au travail. Ah. Oh. Il est beau. ก้องพบทำไมคุณมาแล้วไม่บอกผมเนี่ย Ah. ผมก็บอกพี่อาทิตย์ตั้งแต่วันชิงธงแล้วไงครับว่าผมจะมาหาพี่บ้าง ไม่ใช่ แต่คุณก็ต้องบอกวันผมไม่ชัดเจนด้วยดิว่าคุณจะมาวันไหน Mince. ผมขอโทษครับทำไมพี่อาทิตย์ต้องโกรธผมด้วยครับ หรือว่าพี่อาทิตย์ไม่อยากให้ผมมาที่นี่ Il est gêné. Il est gêné, je pense, parce que de un, il en a pas parlé à personne. C'est ça, il est gêné. Bon, ça risque d'être un peu compliqué, ça, par contre. Hein. On va voir, mais je crois qu'il est gêné et que c'est un peu dur. Souvenir. Con Phúc. ครับ ขอมือหน่อยดิ Ils aiment bien faire ça, hein, pour donner l'engrenage, pour donner... C'est un bracelet? เรียนก็เยอะทำงานก็เยอะลืมดูแลตัวเองนะ De prendre soin de soi, toi aussi. แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกคนนะ Mais ครับ oui, qui ne peut pas aimer Kong? N'est-ce pas, Artit? Hein? ขอบคุณครับ Faut que tu te rendes compte de la chance que t'as, parce que Kong, c'est un amour. C'est fou parce que c'est quand même Artit qui l'a embrassé en premier sur le pont, hein. Va jouer au foot. Oh mais Artit, t'abuses. Qu'est-ce qu'il y a de drôle? Mais on dit pas ça. Oh là là. Sacré Artit. Bon, tu es maintenant officiellement mon junior. À partir de maintenant, si l'un d'entre nous a des problèmes ou des difficultés, nous entraiderons. Oh là là. Bon. On sent que ça va être un peu compliqué parce que je crois que de 1, Artit n'en a pas parlé à son travail et n'en a pas parlé, tout simplement. Et de 2,
il n'est pas très démonstratif, ça c'est clair, mais on le sait, hein. On connaît Artit maintenant, c'est pas quelqu'un de très démonstratif du tout, tactile moins aussi que Kong, mais bon, il faut quand même qu'il montre hein, à Kong qu'il aime vraiment, mais je pense qu'il y a des choses hein, qu'il montre, hein. Et le fait de revenir à l'université, oh là là, moi je suis émue à chaque fois, bon, je le sais, et je suis contente pour D au final, parce que il a quand même participé à sa manière à l'activité du drapeau, et puis bah, c'est grâce à lui d'ailleurs qu'ils ont pu ouvrir le code et récupérer le drapeau, donc ça c'est cool. Et les deux là, oh, j'aime bien. Et avec son mentor là, ouais. Et du coup j'ai hâte de voir un petit peu comment ça va évoluer entre eux. Et puis bah, Kong et Artit, hein, c'est les deux couples, hein, c'est le couple on va dire. Et j'espère que ça va bien se passer. Bon, en tout cas j'espère que vous avez passé un moment sympa avec moi. Nous on se retrouve très vite pour une prochaine vidéo et à bientôt. Ciao ciao, bisous.